Cześć wszystkim, witam serdecznie na kanale Polska oczami Białorusinki. Z tej strony Maria. Dawno, jakieś 10 lat temu, kiedy studiowałam medycynę w Mińsku, zobaczyłam to zdjęcie. Czy to nie imponujące? Kiedy patrzę na to zdjęcie, w mojej głowie pojawia się pytanie: kim są ci ludzie? Czy pacjent żyje? Dlaczego w końcu śpi człowiek? Jak długo pracowali, że byli tak zmęczeni? I tak dalej. Niespodziewanie na końcu filmu, o którym dzisiaj chcę opowiedzieć, znów zobaczyłam to zdjęcie. I to film o ojcu kardiochirurgii w Polsce, Zbigniewie Religi. To właśnie ten lekarz jest przedstawiony na fotografii po 19 operacji przeszczepu serca, która trwała kilkanaście godzin. To był 1987 rok. Wykonał to zdjęcie fotograf National Geographic James Stanfield. Fotografia została wybrana zdjęciem roku National Geographic. Znalazła się również wśród 100 najlepszych zdjęć National Geographic. Sam pacjent również był znaną postacią, nie tylko z uwagi na słynne zdjęcie. To Tadeusz Żydkiewicz, najdłużej żyjący pacjent po przeszczepie serca w Polsce. Zmarł dopiero 30 lat później, w 2017 roku. Miał wtedy 91 lat. Właśnie dzisiaj porozmawiamy o polskim filmie Bogowie, który powstał 10 lat temu. Bardzo lubię filmy autobiograficzne, książki i jeśli one są o medycynie, lekarzach, to dla mnie to po prostu strzał w dziesiątkę. Powiem szczerze, ten film obejrzałam jednym tchem i wszystko mi się w nim podobało. Dobór i gra aktorów, muzyka Bartosza Hajdeckiego, która po prostu niesamowicie pasuje do obrazu filmu, nadaje głębi i podsyca intensywność emocji. Podobał mi się bardzo wiarygodny materiał filmowy z sali operacyjnej, jakbym brała udział w operacji. I oczywiście poruszyło mnie wiele dialogów, które skłoniły mnie do zastanowienia się nad życiem, śmiercią i etyką lekarską. Przejdźmy do wszystkiego po kolei. Postać Zbigniewa Religi wcielił się Tomasz Kot. Kiedy po obejrzeniu filmu obejrzałam w internecie wywiad z samym Religą, byłam w szoku. Jak doskonale zagrał go Tomasz Kot. Wygląd, gesty i co najciekawsze, zgarbienie. Wszystko jest bardzo podobne. Nie bez powodu Tomasz Kot otrzymał za ten film kilka nagród. Jest naprawdę bardzo dobrym aktorem. Mimo że film ten ma charakter autobiograficzny, jednak to film. Oczywiście są w nim nieścisłości. I w dodatku reżyser skupił uwagę widza jedynie na kilku latach życia profesora, wtedy jeszcze docenta Zbigniewa Religi. W jego biografii pominięto wiele faktów, jak na przykład jego działalność polityczna. I głównym celem filmu jest omówienie drogi, jaką należało obrać, aby przekonać społeczeństwo, kierownictwo, nawet wielu kolegów lekarzy, że przeszczep serca jest możliwy w Polsce i że ta operacja powinna mieć miejsce w Polsce. Ten film to jak hymn na cześć uporu, wytrwałości i nauki. Jeśli przyjrzeć się bliżej osobowości Religii, można zauważyć podobieństwo do doktora House'a, bezczelność, samowola, pewność siebie, niechęć do przestrzegania zasad i ciągły ruch wbrew systemowi, mimo wszystko w stronę celu. Jedyna różnica według mnie między House'em a Religą polega na ich podejściu do pacjentów. House jak tylko może dystansuje się od pacjentów, leczy nie pacjenta, a jego diagnozę i nawet nie chce widzieć twarzy chorego. Religa jest inny. Już na początku widzimy, jak przywiązał się do małej pacjentki, jak jej śmierć go przybiła, zmusiło do dalszego zdystansowania się od osobowości swoich pacjentów. Ale mimo to nie uczyniło z niego suchego i nieczułego chirurga. Religa poświęca siebie, swoje życie osobiste, zdrowie, sen, wygodę w imię życia innych ludzi. Bardzo martwi się śmiercią swoich pacjentów i stąd widzimy, jak dużo
pali dziesiątki papierosów dziennie, a czasem nawet upije się, aby zapomnieć o wewnętrznym bólu i pogodzić się ze śmiercią pacjenta. Był taki moment w filmie, gdy Religa siedział w barze, próbując zagłuszyć swoją rozpacz alkoholem i powiedział, że jest zły na Boga, ponieważ zrobił wszystko dobrze, nie popełnił ani żadnego błędu, ale jego pacjentka zmarła. I tutaj pojawia się bardzo ważny temat. Religa był ateistą, co jest trochę dziwne, biorąc pod uwagę brzmienie jego nazwiska. Jednocześnie on mówi o Bogu. I wiecie, to jest bardzo rozpowszechnione zjawisko wśród lekarzy. Często spotykamy się z niewytłumaczalnymi okolicznościami, gdy wydaje się, że już nie ma nadziei, ale pacjent przeżywa. I odwrotnie, wszystko dzieje się poprawnie, ale śmierć lub Bóg decyduje inaczej. W filmie jest bardzo pouczające wyrażenie dla wszystkich lekarzy, którzy za bardzo polegają na sobie, nauce, lekach itd. Lekarz potrzebuje dużej dawki pokory. Jak mówi się, rób wszystko, co jest w twojej mocy, daj siebie 100%, a resztę zostaw Bogu, losowi, ale nie noś na sobie całego ciężaru odpowiedzialności, jakbyś sam był Bogiem. I stąd tytuł filmu Bogowie. I moim zdaniem nie ma nic strasznego, gdy pacjent albo jego bliscy z podziwem nazywają swojego lekarza Bogiem, ale istnieje wielkie niebezpieczeństwo, gdy sam lekarz uważa się za Boga. Kolejnym bardzo ważnym, interesującym punktem są problemy etyki lekarskiej w zakresie przeszczepu serca. W Polsce, jak i w wielu innych krajach chrześcijańskich, serce jest relikwią. Ten organ kojarzy nam się z ośrodkiem miłości, życzliwości, uczuć. Stąd słowa żony pacjenta potrzebującego przeszczepu. Boję się, że po przeszczepie przestanie mnie kochać. Albo sytuacja, gdy zadano rodzicom pytanie, czy zgadzają się, aby ich zmarły syn został dawcą serca dla innej osoby. Wiecie, jako matka doskonale rozumiem, dlaczego kobieta z nadzieją zapytała, czy jego serce może żyć w kimś innym. Wszak jak bardzo chcesz wierzyć, że tak ważna część twojego dziecka nadal może żyć, choć i w ciele innej osoby. Co ciekawe, istnieją badania, które pokazują, że osobowość człowieka rzeczywiście może się zmienić po przeszczepie serca albo innych narządów. Na przykład młodzi pacjenci mimo młodego wieku rzadziej podejmują zachowanie ryzykowne niż osoby zdrowe i młode. Nie dążą do ryzykowania tylko po to, aby doświadczyć przyjemności, nie naśladują innych, którzy ryzykują. Także po przeszczepie ludzie są bardziej ugodowi i sumienni niż zdrowe osoby. Zdaniem doktora Anny Siwej-Chudowskiej fakt przeszczepu serca, nazywany potocznie darem drugiego życia, może stanowić moment przewartościowania życia i zwiększyć szacunek do własnego zdrowia. Ważnym problemem etycznym jest przeszczep serca albo innych narządów nie od człowieka, ale od zwierzęcia. W filmie obejrzeliśmy dość komiczne sceny, w których docent Religa chciał podjąć próbę przeszczepu pacjentowi serca świni. Miało to faktycznie miejsce w 1992 roku, jednak przeszczep się nie odbył, a pacjent zmarł później. Brzmi to oczywiście zaskakująco, ale DNA człowieka i świni jest w 80-85% takie samo, a u prymatów jest to nawet 94-99%. Dlatego nauka bardzo optymistycznie podchodzi do ksenotransplantacji, przeszczepiania ludziom komórek, tkanek i narządów należących do innego gatunku. No poczekamy i zobaczymy, jak z tym będzie dalej. Kolejną interesującą kwestią jest domniemanie zgody na pobranie narządów i przeszczep w
Polsce. Zresztą tak samo jest i na Białorusi. To znaczy, że jeśli człowiek przed śmiercią nie napisze odmowy na transplantację, wówczas jego narządy mogą być wykorzystane w celach transplantacyjnych. To drażliwy temat. Osobiście jako lekarz nie widzę tutaj żadnych sprzeczności ani przeszkód. Serce to przede wszystkim mięsień pompujący. Jeśli istnieje dusza, to oczywiście nie jest przyszyta do tego narządu, ale rozumiem, że nie wszyscy osoby myślą w taki sposób i wielu krewnych mogą sprzeciwić się w takiej sytuacji. A propos, napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie wy. Jestem bardzo ciekawa waszych przemyśleń. Podsumujmy więc. Wiadomo, że słowo lekarz to słowo zbiorcze i uniwersalne. Każdy zdaje sobie sprawę, że wśród lekarzy istnieje klasyfikacja, specjalizacja w różnych dziedzinach medycyny, na przykład interniści, pediatrzy, neurolodzy, chirurdzy itd. Jednak uważam, i może będzie brzmiało trochę śmiesznie, według mnie jest jeszcze jedna klasyfikacja warunkowa. Lekarze kierownicy, lekarze wykonawcy, lekarze mówcy. Zbigniew Religa jest tutaj przykładem kardiochirurga i lekarza kierownika. To dzięki swoim zdolnościom organizacyjnym udało mu się stworzyć od podstaw całą klinikę, pokonać szereg biurokratycznych przeszkód, zgromadzić wokół siebie podobnie myślących ludzi i oprzeć się presji kolegów, którzy wątpili w powodzenie. To niesamowita osoba, którą można śmiało nazwać legendą polskiej medycyny. Cieszę się, że obejrzałam ten film, świetnie spędziłam 2 godziny swojego życia i lepiej poznałam historię i sukcesy polskiej transplantologii. Bardzo dziękuję za obejrzenie tej mojej recenzji. Piszcie w komentarzach, co wy myślicie, sądzicie o tym filmie. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału. Na przodzie jeszcze wiele ciekawych odcinków ode mnie, bo polska historia i kultura, którą bardzo się interesuję, jest nieskończenie bogata i wieloaspektowa. Także będę bardzo wdzięczna za wsparcie mojego kanału. Link znajduje się tutaj. No a na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!